Talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sowuawua tödö ita me tola zui falukha ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tafondrondrongo gangerönuada ma'ökhö andre, ba si oföna da tatou'ö ita ba danga Lowalangi, mangandrö ita. He Tua Yesu si no öduma-duma ba wa'aurima. Tologa ba botokhi ba dödöma daroma limö, fa'aboto ba dödöma hadia nifa'emau khöma. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö, si tobali angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Ngangerönua Wasiat Kekal, tehalö ia moroi ba zura Heberai'o faza 2, ayati 5 irugi ayati 9. Ba suya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Heberai'o faza 2, ayati 9. Imane taroma li Lowalangi. Ba ni'ide'ide'ö andrö, tou mala'ika si lö arara Yesu, ba ta'ila nifo'aya lakhömi ba sumange, börö wamakao andrö nitahania, fa'amate andrö, ena'ö itandra wa'amate, salahi niha fefu, alazi wa'ebua dödö Lowalangi. Tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö mangamoni'ö fa'auri. Ira talifusö, ato niha sanguma'ö wa abua wondrorogö falögö nafökhö niha andrö. Hadia atulö ua da'ö? Sindruhunia, lö abua wondrorogö fa lö mofökhö niha. Sabuania i, ya'ia na no göna fökhö niha andrö. Me folohi dalu-dalu fadöhö wökhö, da'ö zebua böli. Andrö na irorogö ia niha, ba na i'amoni'ö ngawalö göni ania ena'ö, ba sindruhunia lö ebua böli da'ö. Ira talifusö, ba wamazökhi Lowalangi niha andrö, no ifaogö fa'amolakhömi. Hiza'i, no ita'unöi horö lakhömi niha andrö. Ba wangehao mangawuli niha andrö, andrö wa möi Yesu ba gulidanö. Itaögö wamakao ba fa'amate, ba wolu'i horö nösi gulidanö. No sebua böli höli niha andrö. Heŵa'ae si manö, ba tenga sa'atö si lö boto, ba tenga zaya-zaya gölö wa'amate Yesu andrö. Börö me si föföna, me no aefa itaögö wamakao ba fa'amate Yesu, ba no tefatakula lakhömi ba fa'amoadu Ia andrö. Si dua, lua-lua wamakao ba fa'amate Yesu andrö, no möi börö wangorifi ba niha gulidanö. Ira talifusö, me no aboto ba dödöda wa'ebua mböli höli nosoda andrö, andrö sinangea na ta'osindruhugö wangamoni'ö fa'aurida. Fo'onoroigö tödö wangosindruhugö fangamoni'ö fa'auri andrö, no famotandra wamosumangeda ba famolakhömida fangöhöli si no ifalua Yesu Keriso. Na ta'angerönusi zi manö, ba tenga si tebai ta'ohia'ö wangamoni'ö fa'aurida ba gulidanö andre. Tola tafalua da'ö, tenga ba lazi ni'anösö'ö, hiza'i si fao fa'owua-wua dödö. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, dafuli mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya si no mafondrondrongo ba zi ma'ökhö andre. Duhu Yesu no öhöli ndra'aga ba huku horöma. Ba tekaoni ndra'aga ba wangamoni'ö fa'aurima tanö fönau. Ba döimö Yesu ma'andrö saohagölö daroma limö. Yaduhu. Ma'andrö göi khöda talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ami fefu, ba döi So'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.